Nā, ko te panatanga o Tītoki Black i tōna tūranga hei kaiwhakahaere matua i te kōhanga reo, te tohe a tētahi o ngā kapa haka o te rohe o Te Ūpoko o Te Ika. Ahakoa kāre rātou i whakaihuwaka i roto i te whakataetae haka ā-rohe o Te Whanganui-ā-Tara, ko te mea nui kē i puta i a rātou he kupu whakamīreirei. Kei a NZEC Pikia ngā whakamārama mō ngā kapa e toru o taua rohe ka haere ki Te Matatini a tērā tau. He haka whakahē i ngā mahi tūraki a te kōhanga reo i tō rātou uri. Pēnei anō tā Tū Te Maungaroa waiata ā-ringa. Ki te wero atu te poari matua, Kua tae, kua tae mai pea te wā me whakatuku rātou i a rātou anō ki raro. Ahakoa tēnei kaupapa tautohetohe, ka riro kē i a rātou te tūranga tuatoru. Ngā uri o Tamarau, he kapa mana whenua. Ka tika rā i puta te ihi me te wehi, ā, koirā pea te wawata nui a tō tātou rōpū. I raro kē rātou e putu ana i te matatini i tērā tau, engari he rerekē te kōrero i tēnei tātāwhāinga, ko rātou i tuarua mai. I a Ngā Taonga Mai Tawhiti te wairua, te kapa tuatahi kia wāhi i ngā mahi. Ko kite i roto i tō mātou tūnga, tokoiti noa iho ngā tāne i tū. Heoi anō, I whakapau werawera tonu te te iti me te rahi. Ā, i tino whiti te marama ki runga i a rātou kia whakaihuwaka i tēnei whakataetae. Ngā kapa ka haere hei kanohi mō tēnei rohe ki Te Matatini. E rua ngā whakataetae ā-rohe ka tū hei te rā o Waitangi. Anzac Pikia, Te Karere.